atompai in aanzien na wan probleem gi walosma. En mino sabi if na so adena de tra bevolkingsgroeperen. Maar ablaka man, zolang het trama bij de nefesi sai doen sani en enko nyung en akong in wa reis, pede is tak duidelijk taki asma disi, okon haal me in, dan if you nabi AIDS, ye bul. If you ne bul, ye nyampuni. If you ne nyampuni, you na furman. If you no furma, you na oplichter. If you no oplichter, you na drugscrimineel. Alla soorten negatieve dingen is langer commit you. Dan je focus moro tap a positief sani sang gadogi a talent fu kondu en you boom in say. De bigi suku fu hari leki krabu sande in bari. Haar saka. Pref de dia steun fi krengo dora top tak you kan haar den kom. En atori sa we takija over atompai. Ano di atron assembleelid nee den begin nangen. Sinds die a begin taka going politiek, dus fossi a verkiezing 2025 doro, die de sitak a begin going na move a politiek, nee na so atompai disi. Atompai dati. Maar, ade, if na wasan fu gado altijd met taking, you know man de go stopping. Want amang go tap one lijst, op eigen kracht, amang doro a kiesdeler, amang kop binnen, amang na een waardig assembleelid. Ano door opschuiven voor lijst of lijstvolgorde a doro drape. Op eigen kracht. Je ziet? Jezus, die akong ini den Joden, a geboren le kwan Jo. Ena eerste sma sambigi nanga aleer sawe karno non Christendom. Die dede ala desma fu attendati sang bijna ne bij wan jere next van man. Die dede a geloof dat die na bijna inokatak bijna na moro bigi geloof in a grondtapo. Dus mi brada atompai if na gado seni taki in kondu awuroko sa de kel forsuim fudu tap wan rechtvaardig fasi om men yarip sa en we suku wan new fasi, wan new model fu asango wan tra fasi. En lek fam takeng ba, you na edema fu a new pasi no. You na a new leider sa geboren. If na gado seni werkelijk, sma no matapi na groyo no mo. Ala den sma sang si wasan in abrada disi, mo begi you tang volk amang en tang wakabaka amang ta ondersteun amang. No arki na de sansa de bonkong na sosofu you muski swan firtak no if mama na so mama no da mi no de na de sanda de effectief do. Fu harama saka fu broka amang. Dus you nom arki trasma na atompa yum volk if you sitaki amang e chare na fasigiu lek fayo e sitak de trama be forsuim om meteen fu doen so. Tan volk kama gewoon. Luko, sanfuru man nee begrijp. Nataki, of kom je takem so. Mi, if atompai na drugscrimineel of niet, dati mi nee bemoei. De tori dati na gis koutu na nga rechter. Na demand dati e bepaal. Toch? En de rechter nak amara, dat je nou een veroordelen, je kies zo many jaren strafu, dat alasma kan zorgen na je tak daadwerkelijk je nou een drugscrimineel. Maar zolang dat je nog vindt pressie, na sanisasma e denki, dat denk je taki. If na true, na te amara naki fossi. Want sinds fos mi geboren, mi den mi mabere, me ere fa bauta keer omesma, telek mi geboren kon, bauta keer omesma, ma tangoro gwenomo, telek atron president, tuleisi baka makandra fu akondere. Dus mi notak de feit no de, maar if gado vergeef you kan if you feit sai do, en agi wan job fu go klari, dan no asma, no ma stopping. Asemten dat ook toere, fu bravo, binnen landsoorlog, aman kier omesma, aman gorogwe, teleki, aman trong VP.
Chan, we here santoki, ama disi ama kirisma, amang gorogwe telek amatron president. Minotaki yom do een feit. Minotaki julek wa yom wasai groko im lukutak de trama bedu en tok de mabarek atop da ingo dutu. Nee, dat minotaki. Mi etaki nomo if na gado sen you fu kon do an woroko, smano ma stopping. Probeer fu tja yo serefi sowieso tap wan rechtvaardig fasi. Sami wan taigu, nataki, im luku taki nasang de ma versuim fu do ometing. Want hij luku at politiek systeem, dan geen wonder dat hij furusma etaki de no gona stembus moren. Omdat hij wetang ekordesma. En furumang say si te wan nyungsma kong say doen tap wan bon fasi e jompo lever kritiek na desma a model fu a politiek fu jaar in jaar uit na peu e feni wan tjele befiu drape bon. You ne spananga a follow na dati epsang. Dus ano omdat hij atompai en make deel uit voor a coalitie in a parlement dan denk beloftes sang be meki fos a verkiezing die ai sitak de sandat ne van de pressie dan mag ak sitaki fawa kananga de sandati. U begrijp asan boom atompai no de tegen a regering. Atompai no wan a regering moest go vroegtijdig na oso. Atompai na sani zou be beloof wan misref be deini du be beloof de sani en non dus donkba dan mims don mooi rustig alasan ego bungimi of ananga afolok. En im lukutaki afolok eigenlijk inosabi fa fugo om nanga den. Want if amabes don pi ay go mee nanga de man de boutaki ay sito ibre de botrokba ane spamoro. No ay sor kring taki ano de eens nanga fasi fasane gono de eens nanga den tramang e nanga de man de Samuel mano de eens nanga de man amamus dede. En pede geluiden die zeg mopo na lek van leg je uit bana de man sai fe wan chilibi fu an tra man of wan partij dama dat no wani taki atro wan au la sembrede. Toch? Dat na hersani. Dus atompai fos abe gotap a lijst voor NPS bijvoorbeeld. De man bij beloof van sani voor aan jong passie. En die abe de eens voor aan jong passie muskong, daarom agotap a lijst voor de mee naar NPS. En die baka a verkiezing, als je taki aan jong passie, na sem euro passie de man ewaka. Want hier ja rikba, dat zij de ano abi a recht voor tikt de man voor NPS tap. A vinger tak fawa kayo mine, si aan jong passie. Doe be beloof afvallen. Zijde a de verboden doen. Dus am de gewoon dat ik mee naar volk. Dus a kori sa de trama be gwen kor a volk om een jarig ba a mustang go mee naar en dat die a mana wan new model ay denki malek mi daarom amai e actie tak fawa kananga atori. En die a regering be mus go seti ook toe. Eerst de VV-partij, later a trawan kon erbij, a kon 6. Alla den partij die de slogan voor den BD. Trouwen BD, asani okenki, a systeem okenki, het kan anders, kenki a model. Alla den partij dat die. Dus aan de hand daarvan, ama ook toen nobe abi, moeite als zodanig, voor betak, oké, ja, dat wanga de man is, midden eens voor wanga de orko, ja. Maar die ama lukwan herjarig ba, maar sitak next, no wanyon passie anesi, next ne kenki, next ne go anders, no wanyon systeem next, dat zij de ama no aba recht voor taki. Saide ano abi a recht voor taki. Wan berit mi, die a slogan voor NPS bedekaba, taki anyon pasi. Efu, ade sa verkiezing behori, bakadati, de ma bekonda de ma taiga matak lukuno broer. Anyon pasi san dati, na fau beka kis desmaere. Da ma be abi a recht voor bekang forum wan een man fractie voor ing. Ja? Da ma be abi ala recht voor forum wan een mans fractie. Omdat u be beloof taki wan yon passi. Daarom ama be do mee. Maar if u be pika man baka aferkise gelijk taki an yon passi. Na be fu soso fu be kis desma no an yon passi dat u ka vergeten. Ama be abi ala recht voor forum wan een mans fractie. Zijde, omdat amang no kon binnen door lijstvolkorde of door opschuivingen. Amana wan zelfstandige, waardige
parlementariër. Ama haal a kiesdeler op eigen kracht. A zetel dat hij aan of MPS. Na fu atompai. A volk die atompai. Wan zetel plus. A kiessysteem sa wan zetel. En de partij ook toe. Baka a verkiezing die de mais tak de vormregering. If de man taki lukuno. Den sanif uno de slogan. Leki het kan anders. Kenki a model. Kenki a systeem. Asani o kenki. If de man taki lukuna so fu be kies des maar de san dat nee teri moro. Dan me de zeker atompai botak oké. Dan mine maakt deel uit voor a coalitie. Mis dona oppositie. Me vorm een eenmansfractie voor me. Maar dat die no passa. Dat want dat de kori a volk en atompai e viering. Schrijf je ook toe medeplichtig. Dat je inschrijft de schuldig ook toe e kor na volk. Dat zij de anoma opoknapu voor zorg a volk dat je anodeini. Te taki amai fight a regering. Na te de doan sandai lo jompo tak no asan sawe do dape no boom. Dat no boom. En te lekwan assemblee lid in luku ama no een beleidsmaker. Want ramai actie tak mama schrijft de inasan. Ama no een assemblee lid. Wan coalitie assemblee lid. Toch? Dat want taki ama uroko lekwan parlementariër. Na te san nego juist boom van regering fu ama taki want ama na volk amus taki gi. Ama do na de principe beleid e voer taki amang nee voer en boom of sa ama do. If ama met de na regering, dat bem loko tak ma a pispe ama verantwoord of sa ama do drape. En ama kies de middel voeding, want soms je den appreciëer, den apos. Je want do, maar je kies den middel. Je hebt boom plan, maar de middel nee kon omdat ze maar den ayutaku sang etaki. A president den ayutapu, a minister voor financieel etak den ayutapu. Wins je nou a minister, if money no lusugiu, a president se refine igo mena ngayu, fayu o realiseer de sani. Ama no de na den positie dati. Ama na wan assemblee lid. Wan assemblee lid na fu takigi a volk te a regering nee do boom. Pebe kan blame man. If a regering be kon, toch? Fu kon behandel wan wet. Suku goedkeuring die wan bepaalde sani. Sang ook kon a volk voordeel. En amang is stem tegen. Dan you abi recht voor blame amang. Tak amane mene na nga volk. Maar de trama lei de man hoorde na afspraak. Dat zij de amano mak wiki de man, zij de amano man nak de man tap de vinger tak fawa kan nga belofte sani futa ke het kan anders, nyum pasi nyum systeem, asani okenki de sot sandati, het kan anders fawa kan nga dati. Damams don ook toe, meena nga unu, dat suma afolok op bribimoro. Want afolok werk ba fu akkoord kori fu a ouro politiek systeem. Sinds 2020 op weg na verkiezing 2020, de malek media na nga want to trama na so we begin taki wanyu sa muskong. Isi, maar uiteindelijk we kon sitak no a verkiezing voor 2025 is soort taki atompai na a leider fu kan begin wanyu sanjaso in na kondre. Politiek na jaar in jaar uit voeren kaba en we soor afvolk, we overtuig afvolk taki na zolang je even je voordeel abon kaba afvolk je in Spanje. En unu de malek media de nyuma sa ikona bakajaso. Ano alamala, ma de malek mi utaki asamus go trafasi. Nagi afolok nanga akondre umus woroko. Ano gi usrefi. Waarschijnlijk je kies voor goede fu a job sa je klaar. En atompai na dati apat dat amang e bewandel. En mina waf de masai bewandel asempat dat ook toe. Dat zij de meki unobung. Je soms do nomo kora volk. Dami enyang mitori eseti toch misaka e realiseer a volk mak dede te a forkisen koros be baka da we go trom brada na sa na a volk en dati ap tompai esorutak ano de na apasi dati ano konfu a model dati want if na sem model disi da atompai no be abif ko in politik misrefi da mino abif ko bomu in politik sani wan na sem pat e godoro ma we feti fu am go trafasi. We feti fu asan kan go trafasi na dati we taki. Sa atompai do fout in politiek. Amang if a bemoei na nga criminele zaken of lek na lek fam lek u uit kaba dati na wantori fu skoutu na nga rechter. Zolang amra no naki giwansma mi no abi arek dati fugo taki beoordeel asma en nog erbij no we taki sanif politiek dat noemde wang sani giu
lek sang esi amang lek wan new leider, you sang esi a new pasi in amang, you sang esi a kenki in amang, you sang esi a kenki fu a system in amang, you sang esi fa asane kenki in amang, den sansa de mai tia kon over amang, nomus beïnvloed die zodanig taki je trekken terug die amang of je zoeken voor stoot ama af. Nee, juist je moest volk amang godoro. Waka baka amang, pus amang, kartra amang kong fu pus amang godoro. Taki 2030 de kill, want de man bigi sik ba wan gevaar in amang disi, gideng, tak ama unyandeng, bijna alas ma wango stem gamang, dan na de sansa de mai pus kong, fu kong, isabi to fu you moest kisi, terugkeer gamang tak no tang volk amandisi im luku taki na since begin di amantron assembleelet im luku van mai chare waka de sansa de mai go sang e contenar del fu a volk amang nee de eens nang adeng en dat de ma bigi tak yama da mane horen serefina partij-discipline so to partij-discipline je pina volk da mim de nanga yu nee te do een bonsan gi a volk dan mi denanga yu dat na partij-discipline. Maar te mensen tak sawe do no na gimis gi usre fu effetti dan mi mus denanga yu terwijl mi contact wanyo sa muskon a fast fau be charen waka o me yarik ba mi no de eens na yen dan mi no be abif kon. Mensen utan volk a prompai en u luku amandis boom. Motai gi wansani le klaste vooruf de man saide te tranga dat de mai bigi bong doti na yu pasi. Maar meki no no amak mop of MPS da agona waf de partij pe de man if suku fala ma anso amana moro bons ma fu hemel na nga grontapo. Dat team sabi. Tamara amak mop de solanga wa mai duwa san ina politik sa trama isitak ay kong enadel to inisteme bodol tak yo gwanga baka instinct atrama di sogro da amandat no bung. Maar mek asem crimineel disi sluit aan na waf de trapartij pe via elektrik mop of comitaman, amana moro bon libisma. Dus dat u non vergeten. Daarom u non vrede voetang ondersteun en power abrada disi. Omdat mi leisi politiek, want u jarik ba mi versta hier politiek. Teisi de value aan, ano boy no bung, you bung if you no bung, then no value aan. Maar omdat de si, a probleem sa yo gideng, fa yo grogo lipdeng, dat de suku fu bong stong toko alasani. Doti tapium, mais sababa na bomoro de bonka doti na moro e moro gro. Maar fade taki no bundape, draai sluit aan na den partij voeding. Dat je taki na moro bonsma. Dus ala wansma sa mek wan stap, zolang je de na partij fu atramang, gi amandate you no bung. Dus dat sabi follow. Sabi disi bung. Oké.